Kardom jirpo-atum, aphrangsi neli video kelang arat atum aphan pusitame hedi kardom pajirponlo lapen abangke kadokave arat ta mesen salang bo jirpo-atum. Jongsi mesen salang pote pini alam arjan abang ta hedi pangchengpon nang jirpo-atum. To jirpo-atum, pini alam arjan abangke hedi patumi het jong ne video isi kaselam pon do lapen halaso a-video kaselam pon abangke Phi Bison Kro a-page along pen kavai rera ret labangso a-video aputhaksi ne tumi abangke hedi selam pon do. Lapen abangke halaso a-video selam pon tangdet pen ne YouTube along pusitame hedi 15 minute mate 20 minute laso apor alom dolo ne hedi YouTube along hedi keba la video hedi public kebi he. Lapen abangke public bilo lapen ke malomso pen abangke hedi inut banghini atum comments vanglo, thut nang ta abe paksi dun, nang channel ta unsubscribe pu ma hedi, unsubscribe chechet ma hedi bang pho bang throk an dolo 15 minute mate 20 minute laso apor malom pen hedi. Amat hedi ne ta matha dinglo laso a-video aphan. Kosonlo ne bining ma binang ne ma pulo laso a-video aphan hedi matha dinglo, apre ke a-video abang ne ta dam ma delete dam ponglo alam abangke. Non malom ke hedi YouTube channel unsubscribe un, non malom ke hedi unsubscribe en nama puso kaphere dam ma hedi. Lapen abangke ne halaso a-video along abe le kedun mate kerapdun pule pudun long ta hedi ne so video along. Ne halaso a-video along ne kipudam ke Phi Bison Kro ta kachinidunde nai mate kethekthe nai abang lo pusi ne pudam so a-video along hedi. Lapen abangke Phi Bison Kro kesoi ret mate kaningje ret laso alam abangke lake a-page kosonsi kachepagro dunji ma pu apotsi so alam abangke ningje ret lake pusi ne kipudam aso a-video along hedi. Amat sita inut banghini atum abangke hedi nephan ta nanghum sulok ma hedi, mane halaso a-video abangke hedi delete dam ponglo alam abang phere duk ma hedi unsubscribe nama pu. Amat unsubscribe abangke hedi ne kadokave arat aphan ta choningri kangtung abangke lalo, unsubscribe abangke unsubscribe kedet si me kadokave arat aphan seme hedi than pachini abangke lalo. Lasi kadokave arat aphan seme hedi dome thakme, kardom, next video re aro itum chetong sena.